Parlamentu Nasionál ho ChildFund diskute kona-ba projetu lei adosaun ba labarik. Iha kinta ne'e, deputadu sira Komisaun F Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru, hala'o audiénsia públika ho ekipa ChildFund iha Timor-Leste, hodi diskute kona-ba projetu lei adosaun ba labarik. Hafoin enkontru, Vise-Prezidente Komisaun F, Deputadu Luis Caldeira, hato'o importánsia husi diskusaun ne'e. Lei adosaun ne'e atu oinsá iha prosesu adosaun ne'e kona-ba direitu husi labarik sira ne'ebé kandidatu ou ema sira ne'ebé hakarak karik hanesan oan la iha, atu hakarak foti labarik sai hanesan sira-nia oan, entaun tenke liu husi prosesu ida. Prosesu husi tribunál, se prosesu lubuk ida ke tenke prosesu administrasaun, ho tan desizaun tribunál, oinsá labarik ne'e bele sai hanesan direitu ba aman hakiak ou tenke identifika loloos. Ne'e duni lei ne'e iha para atu hodi formaliza situasaun sira-ne'e, atu nune'e ba oin ne'e labarik liu ita ko'alia kona-ba direitu labarik nian ne'e tenke ser klaru. Ke balu halo adosaun maibé direitu labarik nian la iha. Sorin seluk, Diretora Nasionál ChildFund iha Timor-Leste, Alzira Sequeira Freitas dos Reis, dehan sira-nia parte apoia hodi fó paresér ba inisiativa Parlamentu Nasionál nian ne'e, atu nune'e lei ne'e bele garante direitu labarik nian hodi hetan mós protesaun iha sira-nia vida. ChildFund hanesan organizasaun internasionál, ami parseria ho organizasaun lokál, i nota katak iha mós adosaun informál sira ne'ebé dala barak hamosu fila fali esplorasaun, i hamosu abuzu balu ba labarik sira ne'ebé adosaun, i mós tanba ita iha dala barak mós ita hetan katak adosaun internasionál sira la iha mekanizmu protesaun ne'ebé di'ak ba iha labarik sira ne'ebé hetan adosaun, no mós iha nivel parte ida prátika kostume nian ne'ebé mós dala ruma halo adosaun, maibé ne'e konsidera hanesan informál ne'ebé dala barak tau labarik iha risku. I iha kazu ida-ne'e iha organizasaun fornesedór servisu sira ne'ebé sira hateten katak kazu ida-ne'e iha. Fó hanoin fali katak iha reuniaun plenária fulan Novembru tinan 2025, meza Parlamentu Nasionál anúnsiu admisaun no submete ba iha Komisaun F ba proposta lei ne'e kona-ba regulamentu ba prosesu adosaun ne'ebé halo ona alterasaun dahuluk ba Kódigu Sivíl Lei númeru 10/2011 loron 14 fulan Setembru. Lei adosaun ba labarik regula transferénsia direitu no obrigasaun inan-aman nian husi labarik ida ba inan-aman adotivu, liuhusi asaun legál hodi fó protesaun no kuidadu. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.